Biyaheng Matnog Samar nagtitinir na kanselado sa mga pantalan huli sa huma kan panahon. Pila kan mga stranded na bihikulo na malaugkutan na sa Matnog Port naglalaba pa. Uyan report. Hasta sa ngunya nagtitinir pang halaba ang pila kan mga lunadan sa kalabaan kan Maharlika Highway sa Matnog, Sorsogon. Huli sa padagos na namamatay ang makusog na duros, asin darakulang hukol na delikado subuot para sa mga lunadang pandagat. Apwera kay ni, 10 barko na sa nasubot ang nagbabiyahe na may rutang Matnog asin Samar, makalis maraot ang duwa kay ni. Nangapudan man ang Philippine Ports Authority sa mga biyahero na ipauktaba na muna ang pagbiyahe, urugnan mga pasiring sa Visayas na maagi din Matnog Port sa Sorsogon. Sa Masbate naman, sigun sa Coast Guard Masbate, marhay pa man ang sitwasyon kan biyahe kan mga barko paluwas sa Sinpalaog sa probinsya, apwera na sana sa KHO Shipping Lines na nagkansilar kan sa indang mga biyahe. As of now, sir, okay na po ang ganyan ng biyahe, sir. Continue pa rin naman. Mayroon pong ibang shipping, sir, na nag-cancel na po ng trips. Kaya po, sir, ng Masbate City, yung biyaheng Batangas, nag-cancel na po muna, sir. Huli sa mga namamatay ang pag-uuran, puon pa ka nakalihis na aldaw. Pigsakat naman sa red alert status ang probinsya ng Camarines Sur. Basado sa memorandum ni Camarines Sur Governor Migs Villafuerte, kabali digdi ang implementasyon kan no-sail policy, prohibition of water activities, asin ang pagsagibo ng preemptive evacuation sa mga lugar na nasa high-risk areas. Pig-alerto man ang mga MDRRMC asin pig-activate na ang mga Emergency Operations Center asin IMT, kumo pag-andam sa mga daipiglalauman na emerhensya. Mantang sa probinsya man ng Camarines Norte, pinautob naman ang no-sail policy huli sa makusog na mga pag-uuran. Sigon ki Chief Petty Officer Mario Alan Rosales, Hepe kan Coast Guard Mercedes, mahigot nindang pigmomonitor ang mga coastal at island barangay sa probinsya, nganing malikayan ang mga aksidente sa kadagatan. Malakas talaga yung dagat. Nakapag-advise na tayo sa lahat ng mga coastal barangays na yung mga mangingisda nila i-avoid muna ang pagpalaot. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.